Нахши Болсон, сіз жаңыл қлан кезулі беруіне қарайсыз. Бұл сағатқа қабартымал қарын жайшауында болған бір қауыма аналы еш біле сізді мен жаңыразлан Мариям Шағарей әтеме. Сабиленем жайш төлін шығармачылықларына республикалы арасыны құрылышы бұла байламлы белгіленген ішлені ақырына жеттіре тұрадылы. Юрий Коков бұл мекемға берерче бек иге атбыла енші белгісіне конкурс ачарға онау әткенді. Правительствоны үйінде Юрий Коков Сабиленем жайш төлін шығармачылықларына республикалы арасыны құрылышын бардыру бұла байламлы кенеш өттіргенді. Түбешуге правительствоны башчысыны орынбасары білім беру Ильмойым жайш төлін ішлері жанымла министр Нина Емузова, республиканы құрылыш әмде шаужырты мүлік министр Анзор Тутуков, начкіна администрация башчысы Мухаммед Кадзоковта қатшығандылы. Бұсатта 8 мінген аслам квадрат метр жерде бояған сүрткен жүмішілен тамамлайдылы, мекемні тересін тазалайдылы, тапландырадылы. Қабартымалқарыны башчысы араға жаңы атбыла, аны кесіні әнші белгесін құрарға біте республикалы конкурс өттіруіні үсінден ойымында айтқанды. Кенеште белгелегелеріне көре мекемні үсіміздегі жылына ақырына дәрі қайырланырға беруге керектілі. Хабартамалкарны башчысы Юрий Коковны указы была 17 июль ол байрым күнді, республикада солу күнді. Республиканы мусульманларыны дин идарасын келечілері Юрий Коковха ураза бошылғаны бұла байламлам рәшене еткенділі, республиканы башчысы алан тілеклерін қабыл етіп солу күн болуына қол салғанды. Республикан саулық сақлау министерствасының жүрек ауруға баққан арасында белгілі кардиолог медицина ілмулан докторы Евгений Меркулов келіп сағат қадері бізіне республикада етілмеген операциялы бұла байламлы мастер-класс өттіргенді. Коронарный артериялан стентированиясы бұла байламлы операциялан қабартымал қарда сағат қадері етіп көрмегенділі Меркулова 500-ден аслам бұлай бек қиынға саналы операциялан өттіргенді. Ишін тамамлай тұрба, врачылабыла үйрету ішінде бардырады. Нәчіке бірінші керек келгелікке, бізіне врачыларыбызына бір қауымы бұла шағырай болғанда айтады. Бүгіне Евгений Меркулов поликлиникала ем женгел болушылық берген құлылықда ішілегенде біле түбешерікті. Бақсан районда түнені 3 байвикіне өлтіргенділі, аны үсінден терроршылыққа қажау Милет комитетте білдіреділі. Низам сақлаушы құлылықла Бақсан әмді ғылғық бейілен араларында амалықчыланы бір қауымы тұрған жер барды деп деген білдіруіні алып, аңа көре тінту ішілі бардырғандылы. Ерттелікте 4 сағат 30 минуттан башлап, районы бір кесегінде КТО режим кейірілген еді. Низам сақлаушы құлылықлан келечілері белгіленген жерде бардырған ішілен кезуінде 3 сауытланған амалықчыға түбегенділі ала низам сақлаушылыға от ачқандыла. Қысқа заман ішінде амалықчыланы өлтіргенділі аланы атларын тұқымларын тоқташтыра тұрадылып сұратты. ФСБ құлықымы қабартымалғарда управлениясында болған шағатылықлаға көре бұ адамла көп амалықчы ішілені құрап еттірген қауымны санында болғандыла. Тінті ішілі бардырғанда низам сақлаушылыға түрлі-түрлі сауытлай амалыға оқылада тапқандыла. Қырал басшы Владимир Путин электричкалада жол хақны өлчемі түрленірген үсінден оныға қол салғанды, жол хақны өлчемін әрге ола қар берекеслері тоқташтырлықтыла. Еске салайым, бүгілікті қабартымалқарда электричкалада жолны 10 километріні бағасы 13 сомға тергеледі аны үсінден энергетика әмтарифлі жанымла қырал комитетте үсіміздегі жолны жаз башында оны еткенеділі. Бітіп Россия Қырал телерадиокомпания 25 жылық юбилейін белгілегенді. Ол 2090 жылда 14 июльда құралған еді. Ұлы байрамла компанияда ішілегеліні Қырал басшы алғышлағанды. Кремліні әнші бетінде орналған телеграммада бұлай айтылады. 25 жылға ВГТРК Қыралыны бек ұлы медиа корпорацияларынан бірі болғанды. Бүгілікте холдингке бір қауым телеканал бар радиостанция кереділе. Ишлерін білген уста журналистлі операторла техника бұлап ішілеген адамлада құрайдыла аны мұрдорын. Бүгілікте ВГТРК-ны бөлімлері Қыралыны қар регионында бардыла. Расейді әнже шаған милетлені барсында тілерінде де беруле чығадыла. Республиканы ішкі министерствосында Қырал услугаланы интернет амалбы алған енді жеңіл болықты деп белгілегенділі. Бұ амалбы қайырланып, адамына Қырал услугаланы алғалары бек мағаналы себеплік болғанды. Бір түрлі бір справканы аларға енді алғадан есе аз заман қорайды деп та айтылғанды. Сөз үшін ГИБДД құлықының қабартымалқарда управлениясына үсіпіздегі жылын башынан бері 11 мін обращение етілгенді, озған жылба теңгіштіргенде 18 кереге көпті.
Бұсаатта Россиялен жәштөлі космодром восточнына құрылышына қауым-қауым болып көп регионладан барадыла. Бұ көледі Қабартымал Қарқырал университеттен да студент құрылыш қауым атланғандыла жолға. Қабартымал Қарқырал университетінің майданында 32 жәш адам. Была беренчкере бармайдыла, але қаралмағанасы болған құрылышқа. Болса да, бұжыл сайлау берсі жыладан есе қаты болғанды. Космодромны құрылышына түшер үшін, жәш адамы шанулы болғаларын ол ішке келішкелеріні көргістірге керек болдыла. Алан Республиканың білім беру ММО министерствасының келечілері жуықлары тенглері де ашырадыла ұзақ жолға. Беренчкере бармайбыз, көп затны білебіз, көп затны көргенбіз. Бұжы үшінші жыл біз неме біз не уже кестері чақыралы ішлерге Аллах айтса бұ жолда барып ішлеп қайтырға дейбіз. Кес біз не әружанның көгістіре керекпіз. Қабартымал Қарқырал университетінің басшысының орынбасары Ауыз Кумыков білдіргенге көре, біздің республиканы келечілерді болуымағанасы болған құрылышқа қошымшылға дереңлар болғаны бек қуандырады. Космодромның құрылышына қыралыны 20 регионынан менгілі жарымнан асылам жәш адам қатышадыла. Біздің округтан, Дағыстаннан, Қарача-Черкестен, Шымала Сетиаланиядан да студент жәш төлі барадыла ара. Біздің беру бізге бөлінген заман бошалады. Ақшы көлі болғыз. Тамбылағы күні жаңылықлар бұла 11 сағат 45 минутта сақлайма. Бүгін Қабартымал қарда күн бұлытлы бола чала тұрлықты Зоуск районында 25 градус, Меңгентау тересінде 13, Тырнаузда 20 градус, Бақсанчы Гемнарт қала шаһарларында 31, Прохладный Май районында 32, Теркемлескен районында күндіз 30 градус, Қашқатауда күндіз 27 градус, Нәчікте 28 де білдіреділі күннің халына қараушылар.